Auscultación pulmonar. Ahorita vamos a ver lo que es el procedimiento de la auscultación pulmonar, que se usa la membrana del fonendoscopio apoyada firmemente en el tórax del paciente mientras se respira profundo y lento. Vamos a continuar con los siguientes pasos. En este paso del examen físico es desde los ápices, lóbulos superiores, lóbulos inferiores a la base del pulmón de la siguiente manera. Como vemos, va de derecha a izquierda y terminamos en la base del pulmón derecho. Vamos a escuchar los 3 ruidos: el laringotraqueal, en que se ubica en el cuello, en donde vamos a evaluar los silbidos. También tenemos el broncovesicular, que es el triángulo hacia abajo, y vamos a evaluar los bronquios principales. Y por último, el murmullo vesicular, que se encuentra en la base pulmonar. Y como un dato extra es que si el ruido está disminuido, significa que el paciente tiene neumonía. Parte posterior, evaluamos los mismos ruidos. A continuación vamos a realizar los focos de auscultación cardíaca. Vamos a empezar con el aórtico, pulmonar, el accesorio, el tricuspidio y el mitral. Ahora vamos a auscultar el foco carotidio. Todo este procedimiento se lo va a realizar con el diafragma. Ahora vamos a girar el fonendoscopio y vamos a escuchar con la campana los mismos focos. Existen 5 principales focos de auscultación cardíaca, entre los cuales vamos a encontrar el aórtico, encontrado en el segundo espacio intercostal derecho, reborde esternal. El segundo es el pulmonar, el cual se encuentra en el segundo espacio intercostal izquierdo y en el reborde esternal. El tercero es el accesorio, el cual se encuentra en el tercer espacio intercostal izquierdo y en el reborde esternal. A continuación tenemos el tricuspidio. Este se va a encontrar entre el cuarto y quinto espacio intercostal izquierdo, pero la diferencia de este es que se va a encontrar en la parte inferior del borde esternal izquierdo. Y por último tenemos el mitral. Este se va a encontrar en el quinto espacio intercostal y en la línea media axilar izquierda.